eyeshadow salah shade dan highlighter yang pecah-pecah, entah bisa terpakai atau tidak. Aku bakalan coba make up tadi, tapi nggak semuanya. Sebagian aku bakalan coba dan kita lihat gimana hasilnya. Pokoknya kalian stay tune terus dan jangan lupa subscribe, jangan lupa like juga, jangan lupa share, dan kalian komen juga di bawah. Dan sekarang kita bakalan lanjut langsung ke make upnya. Pokoknya stay tune terus, jangan di skip. Nah, jadi di sini aku mau cobain si shadingnya dulu. Jadi tadi tuh kan aku udah pakai sunscreen, pakai moisturizer sama sunscreen. Nah, aku mau pakai contour. Udah pakai contour, aku baru nge-baking pakai bedak. Nah, kita langsung cobain aja si contournya ini. Tapi jujur aja sih, aku baru kali ini pakai contour kan, dan aku nggak bisa ngegunain contour. Kita coba aja ya. Mudah-mudahan berhasil. Nah, kayak gini, kita langsung kita cobain. Nah, setahu aku sih kita cobain dulu yang konturnya ini. Kita cobain ya guys, mudah-mudahan berhasil dan pipi aku bisa tirus. Nah, itu bekas apa sih namanya, bekas highlighter. Gimana sih kalau bikin kontur gini? Aku gak bisa. Kayaknya salah deh, harusnya kan. Nah, gini aja kan. Kok salah? Nah, buat jidat juga, soalnya jidat aku kan lebar guys. Aku bisa sih, gimana pakainya? Aku gak bisa pakai kontur. Nah, di hidung ini akhirnya aku punya kontur buat mantulin hidung aku yang super duper perfect. Gimana sih, aku tuh gak bisa pakai kontur. Nah, sekarang kita highlight ya, kita highlight. Oh my god, keputihan. Warnanya dia aku keburu. Gini kan, kayak gini. Kita langsung cobain. Muka aku bakalan seserem apa? Pakai beauty blend atau pakai brush? Pakai beauty blend. Kita langsung cobain guys. Gampang di blend sih. Gak ada yang berubah. Tetap aja aku cantik guys. Aku bakal blend semuanya dan aku bakal bagi ke kalian. Sumpah gak nge-contour hidung aku. Aku tuh lebih suka contour yang powder gitu loh. Tapi lumayan lah, dengan harga yang 10.000 kita langsung blend yang highlightnya ini. Tapi kalau buat highlightnya aku suka, bagus. Tapi warnanya keputihan. Dan buat ini apa sih namanya? Nah, ini udah, tapi kok kelihatannya kayak lebih aneh. Enggak sih, lumayan. Cuma menurut aku itu bagus, cuma akunya aja yang belum bisa pakai kontur. Aku tuh belum pernah pakai kontur. Itu bagus banget dan nge-cover si mata panda aku. Lumayan dengan harga 10.000 ya. Kita pengen harga yang murah, tapi kita pengen kualitas yang tinggi gitu loh. Mimpi antara berlian, nyamain berlian sama batu wahangan gitu loh. Kata siapa? Kata si Fajri Putrantama. Siapa pacar we? Jangan ditikung ya guys. Duh. Nah, aku langsung mau baking, tapi aku baking pakai bedak kesayangan aku, si Marks. Nah, tapi aku bakalan skip dan bakalan langsung ke produk selanjutnya.
Nah, aku udah baking muka aku pakai bedak tabur. Ya, pokoknya kayak gini. Kalau misalkan kalian lihat leher aku hitam, karena sini aku nggak pakai ke leher. Jadi aku cobain di muka aja. Mohon maaf banget ya guys, jangan dibully. Nah, barusan kita udah di kontur, kita pisahin sebelah sini. Dan sekarang kita coba pakai, aku tadi beli apa aja sih? Oh iya, kita coba si blush on gagal ini. Oh my god, si eyeshadow gagal ini. Kita lanjut ke sini aja. Sini aku bakal pakai brush, bukan brush sih, spoolie ya, spoolie apa. Nah, yang ini aku pakai yang ini. Aku tuh paling nggak bisa nyatuin warna eyeshadow. Nah, jadi di sini aku mau pakai yang putih dulu buat warna dasar. Kalau ada yang ganggu. Nah, sekarang kita langsung cobain. Nah, jadi si yang putih ini aku jadiin warna dasar. Kita jadi, oh salah, bukan yang ini. Kita pakai yang ini. Kita pakai dulu yang warna putihnya. Enggak sih, pakai ini dulu, nanti baru kita campurin. Aku pakai aja ya sayang soalnya. Aduh, udah ada eyeliner lagi. Gak apa-apa ya. Tapi bagus banget tuh pigmented lihat. Yang tadinya si mata aku itu ada warnanya, sekarang ketutup. Nah, jadi aku campurin aja ke ke seluruh kelopak mata aku kayak gini. Ini aku pakai 3 kali ulasan. Nah, lihat kan perbedaannya, yang ini tadi ada warnanya dan sekarang udah kehapus. Nah, sekarang aku mau pakai yang, aku bingung aku pakai yang mana gitu loh. Jadi aku paling nggak bisa nyampurin warna eyeshadow kayak gitu. Ungu dulu atau peach dulu? Kita pakai yang, pokoknya di depan kita pakai yang peach, dan ke belakang kita pakai warna ungu, dan nanti kita campurin pakai brush. Sekarang kita pakai yang peach dulu buat di depan, tapi kita campurinnya sama aja. Sumpah itu nggak kelihatan peach, itu nggak kelihatan peach. Nah, sekarang ini, nah sekarang kita langsung warna ungu. Tapi itu teksturnya itu lembut banget, sumpah lembut banget. Nah, kayak gini. Kita bakal lihat muka aku bakal kayak gimana. Nah, yang ungunya udah aja segini, kita langsung pakai brush. Sumpah aku tuh nyesel banget. Aku tuh pesen yang oranye, yang coklat, sama yang pink, tapi datangnya malah warna ungu. Tapi bagus, kok bagus ya. Sekarang kita tambah lagi warna ungunya di tengah. Karena di sini yang paling pigmented itu yang warna ungu. Cobain. Kalau buat glittery kita bisa pakai highlighter. Nggak terlalu kelihatan ya. Kalian nggak bisa perbedaan. Ya, oke sih. Cuma berapa sih? Cuma 14.000. Ya, kita harus bersyukur dengan apa yang kita punya. Sekarang kita pakai eyeliner ya. Kita coba eyelinernya si kecil mungil warna pink kesukaan aku. Langsung cepet jatuh dong ke kaki guys. Nah, sekarang kita langsung pakai aja si eyelinernya. Tapi di sini tuh aku udah pakai eyeliner pensil. Sekarang kita buat wingnya dulu. Aku dari tengah tarik ke ujung. Overall aku suka eyelinernya. Gampang banget buat dibentuk, apalagi pakai wing kayak gini. Aku suka banget. Gampang. Yang paling suruh anjing. Iya, aku lupa, harusnya tadi tuh aku bikin yang sebelah pakai kontur, yang sebelah enggak. Dan karena di sini aku makeup cuma mau sebelah doang, mau yang sebelah sini doang gitu loh. Jadi kita bakal lihat perbedaannya. Dan aku lupa si konturnya itu harusnya tuh lebih tebal kayaknya, soalnya itu nggak pigmented banget. Jadi harusnya tuh tadi tuh sebelah kita make upin, sebelah enggak. Jadi kita itu bisa lihat perbedaannya. Ya, mau bagaimana lagi? Kita langsung ke yang selanjutnya, yaitu si bulu mata palsu ini. Tapi aku sayang sih mau nyobainnya, ini nggak mau rusak. Ya ampun, iya anjing, anjingnya berisik guys. Gak usah pakai lem ya, sayang, soalnya aku nggak bakal kemana-mana. Kita langsung pakai aja. Kita pakai kaca. Kalau nggak pakai kaca kita nggak bakal bisa ngaca dong. Gimana sih ini menyimpannya di mana? Itu nggak ada tempat. Sumpah ya, aku tuh susah. Di sini aja deh. Wish. Aduh. A few moments later.
Nah, di sini aja. Kita cobain nih, guys. Bisa nggak? Aduh. Harus bisa ya. Ini tuh beli loh. Bagus banget. Ih, lebay banget sih. Iya, ini tuh sumpah bagus banget. Lihat, kayak aku tuh kayak pakai extension. Bagus gak sih? Bagus kan? 7.000 kalian udah dapat 5 bulu mata dan udah sebagus ini. Lihat. Itu kayak extension, ya ampun bagus banget. Bagus banget gak guys? Bagus kan? Bagus, pokoknya bagus. Kalian harus beli. Tapi kalau buat eyeshadow dan highlighter aku saranin sih ya kalian sepinter-pinternya konsumen membeli ke produsen gitu loh. Dan selanjutnya kita bakal pakai, udah sih aku nggak bakal nyoba lagi, aku bakal pakai ini itu enggak. Aku cuma pakai apa tadi yang ini yang eyeshadow, terus eyeliner sama kontur, terus bulu mata. Pokoknya ini aku suka. Yang paling aku suka di antara barang-barang ini blush on, eyeliner dan bulu mata. 3 produk. Dan aku totalin semuanya itu 111.000. Sombong amat. Pokoknya nanti aku bakalan tulis di description boxnya. Pokoknya gitu. Pokoknya aku bakalan tulis di description box toko sama harga-harganya juga. Nah pokoknya jadi segini aja sih videonya, unboxing dan nyobain juga. Tapi ini bagus banget guys. By the way, makasih banyak buat kalian yang udah nonton video ini. Pokoknya kalian jangan lupa like, jangan lupa subscribe, jangan cuma nonton, jangan cuma lewat doang. Kalau kalian ya mubazir sih, kalian cuma lihat doang gitu loh, nggak kalian like, nggak kalian share, nggak kalian subscribe gitu loh, supaya nanti tuh kalian tuh nggak bakal ketinggalan video terbaru video-video terbaru dari aku. Makanya kalian subscribe, pokoknya kalian subscribe ya, pokoknya kalian subscribe ya. Pokoknya makasih banyak buat kalian yang udah nonton video ini dari awal sampai akhir, dan yang udah subscribe, yang udah like, yang udah share, yang udah follow Instagram aku di Disney Official. Pokoknya kalian follow. Dan buat yang pengen tahu juga, Facebook aku ada nama Facebooknya itu sama kayak nama channel YouTube aku. Pokoknya makasih banyak buat kalian yang udah nonton, dan terima kasih banyak buat The Airverse atau Riznia Lovers. Pokoknya makasih banyak buat The Airverse dan subscriber setia aku. Pokoknya makasih banyak. Thanks for watching, bye bye. Ini aku udah tambahin eyeliner yang sebelahnya lagi, dan udah aku tambahin highlighter di sini, dan aku tambahin yang warna ungunya ke bawah mata. Jadi detail dari eyeshadow tadi itu kayak gini. Nah, jadi kayak gitu.